Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова, тодмато шаерысь иворъёсын. Россиысь улосъёслэн тӧрооссы кризисэз алонъя планэз эскеризы. Та пумысен Россилэн премьер-министрез Дмитрий Медведев селектор пыр кенешон ортчытӥз. Отчы пыриськиз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Шаерысь югдурез басьтоно ке, кризис дорамы но шӧдӥське. Огъя экономикаын югдур секыт. Элькун кивалтэт куд-ог удысъёслы уксё висъянэз 75 процентозь кулэстӥз, вераз Виктор Савельев. Вытъёс 5 миллиард манетлы ӧжытгес люкаськыны быгатозы. Удмуртия оске федерал бюджетысь 1,6 миллиард манет басьтыны. Ыштэм табышъёсты берыктыны пӧртэм сюресъёс утчалом, пусйиз премьер-министр. Секыт югдур шоры учкытэк, компенсациос кельтэмын. Озьы ӧжытсэ 6000 манет берыктыны быгатозы анай-атайёс пиналзылы карсьӧр лагере басьтэм путёвка понна. Куронъёс кутӥсько дышетонъя управлениосын 1-тӥ южтолэзёзь. Та ужез кемалы кельтоно ӧвӧл, коньдон ваньмызлы оло нош уз тырмы. Со сяна, та учыре нимысьтыз тупанкыл кутоно на. 80 процентозь компенсаци басьтыны быгато гурт удысын тыршись анай-атайёс но кун юрттэтлы кулэяськись нылпиос. Бюджетысь туэ азьвыл сямен ик коньдон висъяське, озьы бере лагерьёсын шутэтскыны быгатӥсь пиналъёслы лыдзы уз кулэсмы. Мийым сямен ик нылпиосты возьмалозы 19 лагерьёсын. Шаерамы пӧечи коньдон тросгес луиз. Ар ӵоже дорамы катэз тӥяса лэсьтэм 290 купюраос шараямын. Берлоез учыр Ижкарысь одӥгаз банкын пусъемын. Отчы со вуиз вузкарониысь, та учыръя уголовной уж ӝутэмын. МВД-ын пусъё, ӵемысь пумиське 1000 но 5000 быдӟалаем пӧечи уксё. Сое лэсьтыны катэз тӥясьёс ӵемысь куто огшоры принтерез но электрография амалэз. Удмурт кылэз дунтэк дышетыны мылкыд карисьёсты возьмало Глазовын. Кыкетӥ тулыспалэ пединститутын удмурт кылъя курсъёс усьтӥськозы. Соосты арнялы кык пол радъяны чакламын. Кызьы мыно дасяськонъёс, вералоз Надежда Николаева. Занятий у нас будет 72 часа, и мы будем заниматься в основном вот по этим пособиям. Они есть у нас в библиотеке, вы возьмёте. Курсъёс сярысь ялэм бере ик Ольга Никифорова доры трос студентъёс юанъёсын вуыны кутскизы. Котькудӥзлэн удмурт кылэз дышетыны мылкыдзы вань. Нырысетӥосыз пӧлын ик дышетӥсь доры Маргарита Шудегова но Евгения Максимова вазиськизы. Нылашъёс пединститутысь историко-лингвистической факультетын дышетско, кыкназы ик Балезино ёросысь. Анай-атайёссы удмуртъёс, озьы ке но асьсэос удмурт кылэз валало гинэ, вераськыны уг быгато. Курсъёсын дышетозы, оско нылашъёс. Я сама удмуртка, у меня дома разговаривают по-удмуртски. Я так знаю, а говорить я вообще не могу. Я не могу произносить слова, мне очень сложно. Я вообще получаю профессию учителя истории, и поэтому я считаю, что мне необходимо знать удмуртский язык. Глазкарын курсъёс нырысьсэ уг радъясько, татчы ветлыны мылкыд карисьёслэн лыдзы арлы быдэ будэ. Туэ 15 адямиос гожтӥськизы ини. Соос пӧлын арлыдоос но, егитъёс но, вань школаын дышетскись пиналъёс но. Соос занятиосы анайёсынызы ветлозы. Курсъёсты Ольга Никифорова нуоз. Нырысь мон аслам пособие тросгес ужасько вал, со нимысьтыз дошфакысь студентъёс понна лэсьтэмын, отын мон курсъёс лыдӟи, озьы ик вераськон курсъёс. Али пӧртэм пособиосты кутӥсько, ну вот, Ганеевлэсь кутӥськомы, собере трос Ившин кылбуръёсыз но пӧртэм, ну, шудӥськом но, суредаськом. Суредаса удмурт кылэз дышетон Глазкарысь курсъёсын тужгес но вӧлмемын. Ольга Никифорова пусъе, удмурт калык дӥсез суредаса, соос буёлъёсты дышето. Удмурт кыллэн чеберлыкеныз кырӟанъёс но кылбуръёс пыр тодматско. Удмурт кылъя курсъёс Глазкарын кыкетӥ тулыспалэ кутскозы. Занятиос арнялы кык пол радъяськозы. Со дыре ик удмурт кылэн тодматскыны Ижкарысь, Можгалась но Дэбесысь улӥсьёс быгатозы. Отын но дунтэк курсъёс усьтӥськозы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тодмо луизы Кузебай Герд но Эрик Батуев нимо премиослэн кылем ар понна лауреатъёссы. Соослэсь нимъёссэс юнматӥз туннэ «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн исполкомез. Кинлы но ма понна сётозы премиосты, тодӥз Юргис Алексеев. Премиослэсь лауреатъёссэс быръёнъя нимаз комиссиос ужазы. Эрик Батуев нимо премиез огкылысь вераськизы сётыны «Удмурт дунне» газетлэн валтӥсь редакторезлы Зинаида Рябининалы. Мон малпасько, Зинаида Кирилловна берло аръёсы туж пайдаё ужа. Нимысьтыз «Удмурт Кенеш» нимын мынам Зинаида Кирилловна, быдэс солэн ужасьёслы тау карыса вераны потэ. Кузебай Герд нимо премия комиссиен кивалтӥз тодмо тодосчи, профессор Владимир Владыкин. Солэн верамезъя, премилы лауреат луыны ӵектонъёс туж ӧжыт вуэмын. Оло, возьдаськон, дӥсьтӥсьтэм луон мылкыд кинлэсь ке кандидатуразэ дэмланы люкетэ. Мукет дыръя шӧртчигес луоно вылэм, пусйиз тодосчи. Та премиез туэ кык муртлы сётон сярысь огкылэ вуизы. Дано нимен пусъемын луоз Глаз ёросысь шаерчи Геннадий Ложкин, премилэн кыкетӥ лауреатэз — «Удмурт дунне» газетлэн редакциез. Туннэ рос-прос та газет тунсыко потэ, гожтӥськисьёс арысь аре йыло. И мон малпасько, пайдаё ужало быдэс редакциын ужасьёс. Пиналъёс туж умой ужало. Пуштроссэз газетлэн туж кельше калыклы и ӟеч кылъёс верало. Кузебай Герд нимо премилэсь лауреатсэ сӥлы карозы Герд лыдӟонъёс дыръя. Туэ сое радъяны чакламын Кузебай Герд нимо гимназиын. Лыдӟонъёс ортчозы 10-тӥ тулыспалэ. Малпасько, та туж умой малпан шуыса, малы ке шуоно, зэм ик, пиналъёслы, нылпиослы мар сӥземын Гердлэн, туж трос сӥземын ведь, но эскеремын ӧй вал на. И оскон сыӵе вань, пайда сётоз шуыса. Кузебай Герд нимо гимназиын дышетскисьёс ужрадын кылбуръёссэ лыдӟозы, гожъямъёсызъя возьматон дасялозы. Со дано югдытӥсез мукет ласянь усьтыны юрттоз, оско ӧнерчиос. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Кызьпу арамалэн ӵуказе нуналыз удмурт шӧмо яке парке кар инфраструктура интыяськоз. Та но Кызьпу арамаен герӟаськем мукет ужпумъёсты эскерозы туннэ шоркарысь калыккуспо Восточноевропейской университетын. Пумиськонэ-кенешонэ пыриськыны котькуд мылкыд карись быгатэ. Ужрадэ вуылыны дэмлало удмурт азьветлӥсьёс но. Ӵошен, огазе кенешыса, вераськыса, Кызьпу арамалэсь вуоно вылтуссэ дасяны луонлык вань. Луозы общественной слушаниос Кызьпу арамалэн ӵуказе нуналэз ласянь. Тани та юан сюлмаськытэ ке тӥледыз, одно ик лыктэлэ, сётэлэ дэмланъёстэс, малпанъёстэс, одно ик катэ кутозы. Йӧлэсь но лымылэсь скульптураосын фестиваль ортче Ижкарысь 195-тӥ нылпи садын. Ужрад сям-йылоллы пӧрмиз ини. Котькуд толалтэ воспитательёс анай-атайёсын ӵош котырзэс чеберъяло, лымылэсь пӧртэм фигураосты лэсьто. Ми шудон интыямы лэсьтӥськомы туж трос фигураос лымылэсь. Тани милям шудон интыямы туннэ, та аре лэсьтэмын пудо-животъёс, гурт пудо-животъёс. Пуны но лэсьтӥмы, пичи парсьпиос но лэсьтӥмы, кочышмы но вань. Милям юртто туж анай-атайёс лэсьтыны. Фестиваль улсын садикын «Зимняя сказка» нимо шулдыръяськон ортче. Со улсын пиналъёсты пӧртэм калык шудонъёсын тодмато. Аспӧртэмлыко киужъёс лэсьтыны дышето. Чебер скульптураос тулысозь сылозы. Ижкарын нырысетӥез удмурт рок-фестиваль ортчоз. Элькунысь вить пӧртэм коллективъёс одӥг сцена вылын пумиськозы. Ужрадэ пыриськисьёс пӧлын Silent Вугур, Гаруда, Писпу, Долбушина и Пугач но Меловициум Аранкуилта. Рок-крезьгурчиосты огазеяны малпаз али гинэ кылдэм «Гурфест» огазеяськон. Солэн ёзчиосыз — Удмурт Кенешлэн мерлыко ужаз пыриськись егитъёс. Та аръя ужез азьланяз паськыт нуыны чаклало. Рок удыс эстрадаос бере кыльыны кулэ ӧвӧл, вожвылъяськыса мед азинскозы, шуо «Гурфестысь» егитъёс. Нырысетӥ ужрад вылӥ дунъет басьтӥз ке но уно калыкез тунсыкъяськытӥз ке, вуись гужем толэзьёсы ини инбам улын фестиваль радъялозы. Таӵе амаллы луыса, крезьгурчиослэн репертуарзылэн ӟечлыкез но будыны кулэ. Та группаосты если возьматыны, кызьы соос, если удмурт кылын кырӟало ке, не только удмурт калыклы, а ваньзылы. То есть карыны сое потребляемый продукт, шуод-а, мар-а, мед кылзӥськозы, потому что на уровне качества можем соосты вывести. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.